2, it says, I look up to the hills, but where will my help really come from? My help will come from the Lord, the creator of heaven and earth. I know this year is already off to a crazy start, but there's no other place to receive the help than from the Maker himself, amen, the Maker of heaven and earth. And so as we sing this song this morning, we pray that you would prepare your hearts, amen, for our worship service in Jesus' name. Oh
Let us rise as we begin our service this morning. Why don't you take this moment just to say thank you and to invite him in this place this morning. God, we just thank you, Lord Jesus. Thank you for this opportunity that you have blessed us with, God, so that we may come and pour out our praise to you, Jesus, because it is only you the reason why we gather this morning, God. We know, God, that you are the creator of all things, God, and we were created to worship you, Jesus. Father, we pray that you would have your way in our service this morning, Jesus. Holy Spirit, fall fresh on us this morning, God. It is not about us, Jesus. It's never us, but to you be the glory, God. For you are worthy and you are holy, God. We glorify your name this morning. In Jesus' mighty name, amen and amen. Oh,
Hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, man. The ear of the field, the entire folk. Mato talaida pupuyo lo fata fata la. Amato urfane maile tua. Amato fapeatu ya te oile tua. Elelei, elelei, elelei la baoe. Mato pati patia lo walofa. Lo wanga lelei ate mato le tua ni entire. Go lavan mato leo fe ai mara wa ona mat fale tua ai mato tu fa fe taile tua o lau tai inga mana ya te mato o ma fa ya yo mato tu la lo I polo maru maru pa ia le tua mato fa pe atu ele lei la va o I o lo mato tama fa fe taile tua le ola male malosi o ai fo ai mai ya te mato le nei tai au I fa pena ona mato fa fo ia toile vi inga ia te oe. Nei se o le fa vau lava. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Mata pata lang pati vi ai le tua. Glory, glory, glory. God is good all the time. God is great. Amen. Tualala mai tatu no fala fa tai. Praise the Lord, praise the Lord. Tatu watu tatu manonga. Natu tua tatu ta sanga. Ia mantua foi tatu tamafa le nganga malsina. Mesere no yalo le ngatelea. We foi fa angasi ngase ainga po mauta ngase. Fa penan tatu mantua I tatu ta sanga le nitaya mantua foi ia. Tatu watu no Samoa na lua, Samoa saem, Samoa sifo. Penan tatu mantua si tatu watu nu e pele yo tatu loto nu o Samoa tatu wola tatu fana nau mai ai ia fa penan tatu mantua pea ia tatu watu nu o Samoa penana ia pea fa malolonga le atua ia uane I tele atu fa ma ia te la tou ia talo fo mo tatu atu nu nei o fa penana ia il presidente malan tapeneta penan tatu talo mo le malo Amerika lo tatu fai malo ai mantua I la to tatu talo le ngata lea ole fontanga fo ia fanau tama fanau Samoa I Hawaii ia fa penao na tatu mantua tatu tal sanga nei tayao ia le ngata lea o tatu manonga tatu kalesia fa penao na tatu tunatu tatu ngaluenga ia fa manusia peo tatu loto tatu tenga lulue tatu no fo I ngaluenga le tua ua bala wina I tatu ia pe yese mana onga fa toa oe ia si mai le lo au tatu tal fatasi ai iwa yese ia pe yese mana onga na oe male tua ia si mai lo au tau praise the Lord ia ai fo mai lo au la wina le sunga la wa ia witi sone ia na te maulia o tatu manaonga ni tai au na usu matatu pese te talo I fulapa oe mena I te nofo ai ia mantua tatu ta sanga ni tai au only believe na usu matatu pese na ni tai au mena I sunga la wa mena maulia o tatu manaonga ni tai au usu matatu pese Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Whawhitai noa e whasusulu lola. Ua sulu ngia ai le matango fie. Ua whali ai lo whamaoni le ie. Ina ua e tapua au ina le soifua. Ma le ola o lau whanau. A o iai malolonga file mua le po. Sa e tausi sa e leo leo. Sa e malutia lo matou ola. O lo le leilea. O lo whamaoni o wae leo subia o e le atua. Mai le wawau e o le mau. E tu mau o e lo matou atua. Awa sui le naturo mea, o le tangata e sui peita iane, o e lava o le atua e leo suia, le atua o apere amo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo, o le atua lava o laua fio, o loo tu maupea, o loo matou moli mawina lei, awa o lo whamahoni e leo suia, i le ola fou a matou maua, le malosi fafo wina le ie o le mea lea e ao na matou vi ia oe awa e vi ia oe le atua i mea uma na whaia e le ai lava se mea i lilo i lau lava si la whanga e o lava i mana tunatunga ma filifilinga o le loto e te whaita wina le ie e o lava i le nei maftanga wa e si la fia ai mātou te le iai le nei tae au, na e sila fia le tae au le nei lo mātou batu. Wa mātou te talo mavala au. Mana onga e pe ona fola sia le atua. O lau upu na feta lai. E te mawhaia mea umalawa. A o whaalongo Sara. I le fola folanga. Na te sapaia se tamatani. Ai ina wa ia mana tu natu. Ua tea o ia male malosi tu langa o tinao na ia toi whanau se tamatane. Peita iane whai maia ia ea se mea e whaingata. Ua mātou tutu le nei tae au. Male whātua tua o laua fio e te mawhaia mea umalawa. Tino male anganga. O lea tua laua fio e te mawhaia o na wha malolo ina o mātou mai. E te mawhaia o na wha tu lai le ua vai vai. E te mawhaia o na wha malo sia i mātou uma. A whai ua mātou māsalo salo lea li ie. Ua mātou te talo wa na o lau upu. E mawhaia o na wha malo sia le ola i lale whatua tua. Ia mātou tuli matai wa na o lau fio. O le mali ai o mātou mana o i mea le uma. Whawhei loa i so se mana onga oe lo mātou atua. I le tamama le tina lea li ie. I se awala whapitoa. E tusa malo lava fina ngalo. Wa mātou te talo le atua. Mana tua lau au auna male whare tua. Niso fua fuanga o seminao le nama yaso. O le te talo saunia. A vea ma whamanianga i o lau o so i fua lea li ie. Iai le file mua oe lo mātou atua. Mana tua o mātou taitai la le tana le lei. Whaalinga mamiti. Lau whaau unga i lunga ia i lato uma. A wale taitai no le ngā luenga. Whamanuia i ta māma tina le ngā luenga le li e. Maua le malose, maiseo lau whamaro longa i o lato soifua. A vea i lato uma whamurianga i lau ngā luenga le li e. Whamanuia i tupulanga tala vau le li e. Maua le matau i ate oe. E ala i lo lato soifua ma le ola. Mana tua lo nua Israelu le li e. Mai lava iona taitai. O iona tangata nuu le li e. Le nuna e osi fea ngainga. E iai nuu o lato tau pule pule. Se mea e leanga i lo nuu le li e. Wana o lau fio e le mawhai ona whaatau nuina. Whamanuia i misionare mawhai evangalio e lo mamori le tala le lei le atua. I so se au wala le li e. Ia whamanuia maayanga le lei. Whamanuia le atua. Mako e kari mawulia re. Samoa na lua. Lenga mawulia re alikari. Whamanuia i ona taitai. Whamanuia i ona tangata. Kari whaira kai. Nako a whekau mua.
tuli loa ina I lo mana. I la tau o lo whaatau to lio no mai I tino. Ia I lau wha malo longa I lunga ia I la tau o. Apalo au whaola I te wha malo lo ina I la tau. Wha manuia I au nanga lima te mai tai fo mai. Maua le poto, maua le matau ia te la tau. A vea tonga fitinga. Whai mamana o au wala o lau wha malo longa. Ia I la tau o mo mia lau ke soa soa. Whamanuia lau auna ia iuni leo lo tua I ngā reu. Mo pere lo tutele ma le whaatua tua pea I lau o fio. Ua nao oe malia ai o mātou manao. Se tasi o manao ngā tupito lau ngā ruenga leni. I oe o lau upu a whai e au iova mai mātou. O ai se whaasanga tau mai. Mātou te mawhaia mea umalava. Ona o ke riso. E leo so mātou mālosi. E leo so mātou I loa. Awa mātou whātua tua mātou te mawhaia mea umalava. Ona o ke riso ua wha mālosi mai. Sa unia loto. I le whātua tua. Mātou te mawhaia I mea umalava. Whamanuia o fisa o lau ngā ruenga leri. Maua le poto male ata mai. A wale whaafoifo inga niso tūlanga o fuafuanga ma whaamoimoinga. Lau iau whaamonianga ma lau whaaunga ia I lato. Lau whaaunga I le au alo pese ina uvinga. Maua leo le lei lea li ye. Ta leni ma mea lofa ua e whaamanuia I lo lato soifua. Ia whaaopopo le iloa. Whaaopopo le malamalama. Ta ino vi inga ina ia maua lunga le vi ingo la o fio. Whaamanuia ia I mato umale nei tai au. Tai mi mato te whalonglonga o e wheta lai e ala I la upu lea li ye. Lau whaunga I lau o auna le mea whai ngā ruenga lea li ye. Ia ese mai lava lo lava si ufofonga mai lona leo. Whaula mato whalongo lea tua. A vea la upu o se whaamurianga. Whai mavihinga I lau suafa ke riso. Iesu whaola. Amen. Tai sunga le wa o mo. Karika. Ato mana onga le tai au ya masa patpati bi ai le atua. Praise the Lord. More Praise the than you. Lord. Hallelujah. Hallelujah. More than you. Ya tatu toi tu lai tasi mai lunga. Ile kai lava le ko a per kai au. Ya ka ko kula mai lunga. Ya o se tatu pese tatu au ya tatu le fatalo fatatu oso. Ya ma fai familia le atua ya o ai o ne tai au. Osu mesinato pese patalofa I tato o wasas mai fu neta ya ya nana ele tu ya te tato
fa manuia o le na tfoai ya lo le na titaliena. Praise the Lord. Praise the Lord. Le ya fa fo samala belekin ge kaya ya mesio tato missionary ya apinana tu ela tu siton apinana fa manuia le tua ya toi nita yao ya talo ya tina tua ya penina tatu ta sana nita yao tatu la fonga team start to guess it. Swafa manu malo Yesu Kiriso vai on tato felwa ile soifo maua malelange mama beta yao ono le lofa malisisi Yesu le tua ya ngata foi leo foi mfai on ashes mai beta yao
Ia vi ia le atua fai on tatu wheloa i le lofa, ma le anga le leio le atua, ia leo te vai atu pia leo so toni, lau an nofu mai matoni tama, ia kikilo pia toni, ia le ala ma lo lava le, ma sumai tatu saninga funita au, ia whapenana, whilo iatu iatu, to umalava le swafa manu ma lo Yesu Keriso, ia fai on tatu wheloa i le langi mama ma soifo maua mai le atua, wa na le seno le atua, ia tatu te lea ulia mai le asamu ni mule nei masina. Praise the Lord, sa tau mate pe tatu te o mai ai, ia e whaftai le lofa ma le anga le leio le atua, whai on taita ina mai lo soifua ma le tatu wola, ia whai ai on tatu wheloa il neita e au le langi mama ma le soifo maua mai le atua, e mesi fo i o le malosi, ia o aso whapopo i lo soifua ma lo wola, ia o mele tātou te via ai le atua, e rona alofa ma lona anga le lei a te tātou, ia i tātou o lo tātou au lia mai nei aso, ia unisi o tangata lātou te leo au lia mai nei tai au, mau e loi mata malingi ma le tinga, ia i fo inisi o i tono wharpui, ia e whapena na whaftai oi le atua, ona o lona alofa ma lona anga le lei a te oi, iu i lawa i tātou nofo i nei ati nuku oi, e malulu toi timu, ia whaftai le lofa le atua, whai ai on tātou wheloa i le neita au i le soifua maua ma le langi mama mai le li, amen, whaftai ai lai le atua, whaftai le atua, ia ona au fwoi mga luenga lo whengai ai, ia whaftai lava i le atua, ona lona lofa ma lona anga le tau singa, ia te tātou, ia mesi fwoi o lo tangata nei vai aso, le malulu o le o fafo, ia whaftai lava i le atua, le lava o tu lai atu o tu luma nei tae au, o te le melt lava le malulu. Amene whaftai ai le atua, ia ona lona swafa, manu malo, na te puipuia o tatu tangata, amen. Ia oi o nai te whainga renga i tono o le whale iei le hida, ia o au, ia o fafo lava. Amen. Tai ai le atua i lona alofa ma lona anga le lei, pena ona foi me pe ia tau ma losi ia me se tina le ainga dan fa malo longa se matu ainga pena no i ia ile tua i lona lofa ma lona ngale le nei ia te ma ua pena na fa fu ia toi bi inga ma fa tai le tua fa tai ile tua no le na lofa fu ia le tua nei tatu fa nau fa pena fa ngai ma o onga ia penanta tu talo pe mo lato, amen. Praise the Lord. Sa o lako ngafi ile ka lengia ka ku fa ngau yang fa yang ngafi. Ma ngai o kelo komiki o ka ku kalisia. Tai ai lai le tua ona lona ngale lei mo lona lofa fa ngaina na to uisi tangata fa matatu worship team lumana. Amen. Le tatu fa tai ai ia la ko fa ngolo pe la ola uri ia wa kai le ri pe fa ia fa pe ia ni lo mau kingo le le lo ia ka ko e kale sia fa pe nan so sangi le tatu fa na ai fa tai ai le tua no fa nga ai no tamaiti ia ma ngai foi pe ka fa ngolo ia nga ngai ka amen ngai ka ko fa nga wi fa ia la ko ka le nga ia si ka ko fa ngolongo ia le ka ite ma ngai o le ka kam praise the Lord pa tai ai ile fa na wa nafi ai meso pese fa na wa time ia kamo si os ma nai fa na tene tu mai luma pese mai a veli bi inga o le atua praise the Lord pa tai ai le atua ia lo mana onga na tu atu e wi lava na le o ne ta fa sa ia ale la maka merka fa sa nga ngai pese la wori ia ai le fa ia le launga pese mo mua ka fa ngau amen tonu e fa malo sia fa tatou e fa penan fa malo sia tatou au man nga wenga le tua praise the Lord ia ni kele nga wa kala kele ia pe ku ngot pula sia fia lo loto i ku pula la pe ku wai praise the Lord el wa fa mane okay pe fa pe lava amen o fa ia yo launga ko inga fa malo si ma fa penau na anga le pele tua ia tu mau pe fo ona fa malosi tatu wa o ya tatu ba ya so tona ese ma ngai yo ya ka ur ngai masina praise the Lord pa tai e fo le senga tai
ia no le upo le atua. Amen. A popo I whātai au auna le atua. Ia ona whaangaina o tau e whapena ona laungaina le upo le atua e whanongolongo I tātou. Amen. Ta tonu lava na tātou ai ta whanongolongo I ai. Ila wala tui whafo ke le ropo o le whafo. Ai whaatai le atua I nei masina na ua. Tuina fo I le atua le na au auna. E ti mai ai o tātou o langa au auna I le atua. Praise the Lord. O te tai tonu fo I la ua kua kumua la uto I le nei masina. Le tātou whanongolongo I lupo le atua. Whapenan whamalo si ai o tātou o langa au auna le atua. Wa le o ngā luenga le atua. E re whaia ngā kasas. Amen. Masinga a koa mana kausanga a koa kako ki sabavali ai. Amen. Le tatu whaftai ai le atua ona ala na upu. Upu ale au ona le atua. Ele o moe asa tau. La lava e o kiki mai afsa kangi a kako inga ia. Mau ai tatu. E whaftai tatu le upu ale ri. Whapena ona ti mai pēr ma wha losi mai ai. I o tatu o langa au ona le atua. Inga ia e tu mau le ri. Amen. Le mawhai lawan whapale ina oe. Ma e alu le manuia le wa uma saunia le atua. Pea ele tu mau. E ole au tu nao tau sanga o mawae. Ia foi sa launga le au ona le atua le vai asu tua nai. Ia ole kusi foi ngā le lau whamalose kwa ia oe. Amen. E momo ia ane mta upue wha. I whapena ona. Momo ia ane mta upue lima whai upue wha. O mo yane mata upue wha. Nā ron whai upue wha. Whai o maua lau tusi a wala mai bi ia le li. Ia, tas whai tau whaatasi mai ai ia. Mai le tu ala ava o tau. Tau man maa lo I le lalolangi. Koe whai kau ia. Praise the Lord. Sisi ese o le atua ma lona alofa ma lona ngalelei a te tātou. Ia e mwhai ai o na tātou whanongolongo le upo le atua. Mai o tau le whanau e. Mai le atua lava o tau. Ua o tau man malo fo I la tau. Awa e siri o ia ua iate o tau. Le ua I le lalolangi. O se au tu po se manatu mo I tātou le nei tae au. Ola fina finau. Ola uina ua e manu malo mai le lalolangi. Ola fina finau. Ola manu malo. Ona ua e manu malo mai le lalolangi. Amen. Manatu mua mua o tātou o whanau o le atua. You are children of God. O oe o le whanau o le atua. Pei on whai mai ere tātou matua ni nei tae au. O tātou o le whanau o le atua. Amen. Lona winga e te tau ia te oe ona e ola I se olanga fina finau. Ma e fina finau pea ona ua e manu malo mai le lalolangi. Amen. O le mea la le tātou te mita ai le atua. Ona ua ta ua tātou o le whanau a le atua. Amen. Le tātou te vi ia le atua I lona alofa ma lona anga le lei. O lo ia wha sino mai le upo le atua ia te tātou. O tātou o whanau o le atua. Amen. Ua ala na nofo mai il malu o le atua. O oe o le whanau o le atua. Ma o le whanau o le atua. Praise the Lord. Lona winga e te tau lawa ia te tātou. Ona tātou wola fina finau. Ola mana tunatu. Ola a ngai ba ai pe luma. I lau savalinga. Pe te tau nuu. I le manuia lewa uman saunia le tua. Mo I tātou. Amen. Lona winga ai ta ua I tātou. O le mena a tātou te mita mitai. O ta ua I tātou le whanau o le atua. Amen.
Ele fa pe aku yung o ka ko fa le yo le upo le atua. Amen. Ma yo to o fa na o le atua. Lo na winga o tatou ua tatou vavai ese mai le agasala ua tatou manu malo i le lalolagi lesa tatou ia. Ai faafetai tatou i le atua ua na mai o le manu malo iā te tatou. E ao iā te oe lo uso lo uāiga lenei taeau. Ola finafinau, ola manu malo ina ua i manu malo i le lalolagi le. Amen. Le tatou te faafetai ai le atua i lona mata i sau ma lona alofa ua au mai oe mataitai mai oe i te tonu o le whaarataga le atua ina ia avatu ai le biinga i le atua. Praise the Lord. Whaongaina oe, whaongaina au ngā luenga le atua. Peo no whai atu i ate oe. I le ngā luenga taitai o tatou e ka le sia. Le sa ti mai ai no tatou o ranga wauna i le atua. I le nei lua tasi aso no tatou angpongi e. Amen. Whawhetai na nā wauna e au mai se upu i ate tatou. Whamaro si ai o tatou o langa. Au tatou au ona i le atua malona finangani. Amen. Whanau o le atua. E le ai lava skako manos. Amen. Ai pe ona talo la wauna le atua. A whai e au tatou ma le atua. O ai se whasanga tau mai. Amen. Lona winga a au oe ma le atua. E le ai se whasanga tau mai a tatou. Praise the Lord. Whanau o le atua li nei tai au. Ua o mita ma e mita. Ua ta ua oe mau. Ole whanau o le atua. Amen. Ai fai mai mo mau ele mo mo yo ne to fai poi fa mai. O i lato uma o e u whanau mai le atua. Lato te le whaia le anga sala. Amen. Mai o e u whanau mai le atua. Lato te le whaia le anga sala. Le anga sala e leo se mele lei. Ai o leo wha manatu le atua ia te oe. A pai o oe o tangata. Wata ua whanau o le atua. U soe. A ua te toi whaia le anga sala. Amen. E ano ta ua ia te oe. A whaia te le whasi o tia la unga sala. E okti a oe la unga sala. Amen. Whasi okti a oe la unga sala. O sangata e tu ina nau. Ina nei la langi. E okti a la unga sala. Kako baba ia wanga ia e ngau i Maribank. E okti. Kuai lo le move. Okti lo. Praise the Lord. Ai le whapenga kako. Amen. O tātou o whanau o le atua. O leo au mai la whionga pa ia le atua. E au talu ai lo o langa. Amen. Lo na winga. E au ese me le anga. Ai tu me le lei tonu o lau mawhau. Ma lau manatu ina ia e ola. E o atu le ola e whababa. Amen. Mai aua o lo tu mau. I te tonu ia te i lātou. O lana fua. Oi vai la o ia. Fa mai o lo tu mau le fua. O la le fua. Alofa, oli, le fua na o le anganga pa i o le tua. E le ma fai ai, ona tātou whaia le anga sala. Amen. Ke ua wha pesi so ka ula hafu ula unga mai sui whaiwhi au i le anga sala. Ei o lea wha manatu. Praise the Lord. E tupu lo whatu o tua i le tau longo o le upo le atua. Amen. Mai awa o le whanau tātou o le atua. Wale hui koe whai mai. O tātou, awa tātou o le whanau o le atua. Le mua ia ne tau whai koe. Lona winga o lea lava. E ti mai lava le whionga pa ia le atua. U soe ma le ainga o le atua. Ia mitu e nei tai. O oe o le whanau o le atua. O lo nau ta inga ma la whainga ruenga. Ma tai o le tātou e ka le sia. Ia tātou o whanau o le atua. Amen. Mo ia ne lua fai poto fa mai o le mea foi le tātou te iloa ai. Ua tātou iloa o ia lea. O Yesu. Mai o mea foi le ua tātou iloa ai o ia. E a fai tātou te tausi i ana. Polo inga. Ua vai lai ai. Amen. Ai ala na la vea tātou. I va fili. Ma mea ti ngā luenga le tua. Ma mai nei o ti apolo. Ana te leo tausi i polo inga le tua. Amen. Praise the Lord. Mai o me o foi tau ono tātou i loa o ia. Tau ono e loa. O i te loa, o Yesu. Ai mua wha mua oi. E a whainga tau.
Praise the Lord. Le ia se sila kuseni. La tala foi len faile o na stona. Ele ia se sila kuseni. Amen. Ya faina uma tatu o langa wona le tua. Au le ngalo le upo le tua. I tatu wa inga le ta yao. E ti ma yai o tatu o langa. Au tatu yai nga wenga le tua. E leo se me fa leo nga lo tatu tauti nga molele. Amen. E leo se me fa leo nga lo usu mai fo ne ta yao. Amen. Ma wale ala wale malulu o timunga. Ma le sno le mea. O ke alu lava e ku fenga luenga. Pena foi lo orang au na le tu o te ta pena pe o ta fitu ai for se furu o li fale ngi la kofe fa ta tali time a wo mai for sa pe ko aka se fu amen now lo lotu pe no fa yati at o neta ya o la fina finau o la ina wa manu malo ile la lolang lo na winga tau ya te ta to wa fa mai fa ipuna fa o se fa pe o i lo o ia ai le tausi iana polo ina. Amen. Mai o se o fa pe wana i loa o ia fa pe tata o ia lo wana i loa Yesu. Ai le tausi lan tu la fono. Po le upo le atua. Ta fa mai o fa pe na on tata i loa o ia o tata o lava o tangata pelo. Amen. Tata o tangata pelo. Amen. E ko kau fa mai lo leo. E ia o kau ese lo leo ngai kaya. Praise the Lord. Fa tai le tua o le lava lo fa pe mai le upo le tua. O se o fa pe o i loa o ia ai le tausi ana polo i o pelo le e lo ia te ia le upu mon e le o ia te ia le upu mon o le mele e ti ma ia za tu au au le tua ina ia tato i loa le Yesu o ke i lo Yesu ngalo mafofa ku i lo faku fe me ngai lo faku fe me ngai lo faku ku ia nga ai wa ku ai luma i wa sa wale e ki apolo feula adwese amen praise the Lord ai fa tai ta to le tua le fe mai le fio pa ia le tua o se fa pe wa i loa o ia ai le tausi ana polo ia o le pepelo la vale ke le manga o ka o pepelo inga o ses amen ke manga o ka o le ia lo ngoa so se me fa le tonu a uni e ta o to e peset amen ke lo fa ai unga ke lo amen a fe fa ai o lo to lua e ngai miro nei mai le ngolo ko ma amen ngai ke mika ai le ngolo ko ma ngai so fua ma e ola mai nei lo lang le la fa mai fa pe on ta to lo o ke lo o la fa ai Yesu yes ma wa lunga Yesu ya ke praise the Lord. Yawe ya tita tau fa ngau le atua ona tatou mana tu natu da upo le atua. Owe le o mai lo se me tupu lo langa e oso lo fai. Ma fau pe no la unga tia oil ile la stona. Ye fau toucha mai matala. Amen. O tia Apollo e poko kele. Amen. Ai tu o foi lumo tangata. Owe ke ai lunga. So se kemi ke ku wal pula la nga ko hulu au kelo ke le kilo la lo fo la wori ka kilo ai au lo se me fa le tonu fa penana ese yo amen anon me na o hi nai le tangata tu lumo o le fa na o le tua kilo sa o ai ko le wat like ko la kwa afers food amen praise the Lord well me nga ya fa ngai lo ba pa sa ki ku ko ia kilo le fo ia tu mai la lo praise the Lord. Au le me chile o ta ua ia te oi ma fa na ua le atua. Ia e fa nga ina polo inga le atua. Tau na fa pe le atua ai. Ia e lo fa mai ia te au tangata ksa. Amen. Tangata e fa pe na no momolo na loto le upo le atua e fa pe atu le li ie. Ia e lo fa mai ia te au tangata ksa. Fa mangalo mai ia te au. Ona o se mea fa le tonu ai lo uola. Me fona o so se taimi lava e fa le tonu ile o langa tangata ia oi ma tau ta fa ese le tua amen o sa fa ese mai ya wai ke lo fa nga fa e ia me fa le tu praise the Lord au le tua lava o ia le ta to te au ona ta to puno no wan nga wenga le tua fa pe na ta to lo le o ia e puna e lo fa mai o le
o le tongi ola foi o ia mo ata to sala ele ngata foi a te tato ai a to foi manga sala ale la langa o Yesu ke riso le fama o ia o le tongi ola tonginga o tato wola mfale tonu o tato wolanga le na malium fala ba au lungo sa tauro ona o le lofa ya te oi ma o tangata sala. Praise the Lord. Manatu elua o le whanau o le atua ia e ola manu malo. Amen. O le whanau o le atua e te tau ona e ola manu malo. Praise the Lord. A waile whailava o na whapaleina oe pe a whai te le manu malo. Praise the Lord. Pifo i lau ta longa ni e yaso o le au e kele ngasala. I o le au ngai le malo. Praise the Lord. A o le kaimi lava e le leiai le vai a tama i lunga le ka longa. E mangu malo. Unga fo mau mafo fau ka longa o le football. Kaimi e mangu malo ai au oka e oso. Ma fusi aku i lea. Ai a hola palai. E o ngu ai kua. Amen. E le ai masaifo e lunga. E pungau ai lang. Amen. Kako kapua i 49. Amen. O le nganga la o na le atua. O le li le o Yesu Christ. Amen. O le nganga la o na le atua. E le ta longa a o Yesu Christ. Praise the Lord. Basa patpati di ele tua netaya. Praise the Lord. O fa na o le tua tau o na ola manu malo. Amen. E lo o le meo le manu malo e o se mea silo na le. Amen. A fa au mai so watali po so wa file kolisi. O makua fia la ba oi. Amen. Pe fa au mai lo wa file senga mawalalo ya lulunga i lesi stepu e te fia. Amen. Ai ona o manu malolo wa tali fi naunga o le mea sa tau sinyo ia o ia i te tonu o. Amen. O le whanau o le atua e tau ona ola manu malo. Le whaalinga ngai koru whai upo e sunu malu mai. O le manu malo o te whaia ia ma poutu o le manu malu o le atua. Ue vai lao ia i morgata e manu malo. Mai o le pouku. O le pou le kukongu i. Ai alu ai o ma pou wha au kafa ue vava ai pou le whaingo wharekele a Samoa. E ia le puaunga e kukasi e kukongu. Ai whakali o riu ai pou. Me la ngā le whakusa i le tuskala le tangata e manu malo. Mai e whai o ia ma poutu o le malu o le atua. Amen. O te ofa o si tangata pe a whai e le whinau ina ia o maua o ia pe whapenanu tu inatu o ia e whai ma poutu o le malu o le atua. Mai e le toi urufafo, e le toi urufale. Praise the Lord. Mai e wha manu yanga le atua. Le tato te maua mai le whiong pa ia le atua. Mai e le ngata i lewa mai o le suafa o le atua. Ma le ingoa fou o le ai o le atua o Yerusalema fou. O lea e alu atu i ai nei i le langi. A toa ma le atua a toa foi. Ma le ingoa fou. Lona winga. E iei foi lo ngoa. E se lo ngoa le whai ngoa ai o e lo tamama lo tina. E se le ngoa le la whai ngoa ai tato. Amen. Koe vai o le makau kia o le kangata ua ka ua le whanau o le atua. E le ngata e vea o impoutu o le malu o le atua. A whai mai i te leto uru whapo i te leto uru whale i se mea leanga po se mea insia. A na lo pese ma le aleluia i le atua. O sana o mea o pito lu. Amen. Tangata ola manu malo. Whainga tot whai pori mai o le manu malo. Wha o fuina o ia le ofisina. Ofisina. Le ia siso kako ofisina. Na ofu manga ngai ale kako ke ofu ai. Au ofisina sina ia fa mea ke opa ia le atua. E te ofu ai. Pe a whai o oil tangata e te manu malo. Amen. Praise the Lord. Ofu na tātou te ofu ai. O le ofu o le manu malo. Amen. Ofu sina. Pa mai e solo i e sea foi. O lato e le solo i e sea foi. O lato ingoa i le tusi o le ola. Amen. Tangata manu malo. Fa mai e le besero no ingoa le tusi o le ola. Praise the Lord. E sua se suenga a senga e kango leo sios. E koe kusi ni mea sa. O le tua la le hai.
E le solo ia sea le atua lo suapa ma lo ngoa te awhai o tātou o tangata e ola manu malo whao whina i tātou i ofu sina e whapena o na tātou manu malo. Amen. Whamai i le solo ia sea fo i o tātou loi mata. Amen. Mai ai o te tau watu ia te utou le ngoa i luma o lo tama ma luma o ana angelu. Vai la o le matango fia o le mea au na angelu ia te oema. Te a whai tātou te ola manu malo e tau e angelu lo suafa i luma o le atua i luma o lo tama ma luma o angelu e tau ia lo suafa. Amen. E mafua sia ona o oio tangata ua e ola manu malo. Amen. Mai le fionga pa ia le atua i le tele o tau sanga o e tau sipeia. Amen. Le ua ona sunma le iwa o tau sanga. Le alava ki savali le upo le li. Praise the Lord. Ki le koe maualo o langa o ke koe pa aia koe mea lana. Anga o lewa o mang malo ma lana. Praise the Lord. E ala tatou tuina nau ma papena ona a whaina i tatou lana. Ona o lo le nofo te talo. Amen. Pray every day. Read your Bible. Pray every day. Amen. Nona winga e te tau ia te oe maun whanau o le tua o le tangata e fia ola man malo upo le tua matana. Amen. Tatou mea ia tatou te mapu iai i le olanga tatou le tatou te ola ma tatou au ona i le tua e te tau ia te oe ona e ola manu malo. Palinga e lua fai pefita mai o le manu malo o te avatua ia te ai le la au o le ola. Vai la o le la au. E te sunga i loa la au o le ola. Amen. Anga le o al kaimi e kia lua ngale la. Fa i loa la au le. Pe mu pe pa e fu. E pule ale tua po la tua ngala au. Alo fa mai le fe pa ia le tua. O le man malo te vatu ia te la au o le ola. I parteso lo wa tua. Me lena te tala ia le tua le pauta. Ta te fa tasma oi la so le parteso. Amen. Ma fua sia no tangata lau fa maulalo lo na loto i le tua fa pe atu le tua e ia mana tua ma ia pe ia fio mai lo malo. Amen. Ia mana tua ma ia pe fio mai lo malo lo na winga lo tala no le ona le ili tangata e fio mai Yesu mana tua ma ia pe ia fio mai lo malo. Afa mai ia Yesu. Amen. Le so tat fa tashe mawa. Praise the Lord. Tangata salamo. Amen. Fa na le atua le nei tai au. Ia vea le upo le atua ma se mea no ia te oi. Amen. O se mea e te fia iai. O se mea lolo ia te oi. Le upo le atua ma polo inga le atua. E tu inatu ia te oi mau. Ina ia tātou wola manu malo. Mai tātou te vatu ia te tātou te ai la o le ola e proteso le atua. Palinga e tot fai pe lua suma tas mai ole o man malo te abatua ia te ia e no no fa tas ma lo no fari ka ku ke ngofa kasi male tu te afai o ma o le tangata e te fina o pe ile tua ina ia o mai bala au le tua ia te oe la lava te ola man malo au ona le ie ma fa ma on ulu fale mai e fia lo amen. Le mea na le o te tu mo fa malosi ati ate oe le au whainga luenga le atua ni nei tai au ia e ola manu malo. Praise the Lord. Sa o sa la unga se awhai kula a le lau pai pela ho o iai o mo ia ne lima whai pue wha mai awa o i lato uma o e whanau mai le atua o manu malo i lato larang o le nei fo i manu malo i lato le larang leo tātou foi o whātua tua ia te mai o lo tātou e whātua tua ia te lona winga e tātou lava o tangata whātua tua tangata ola manu malo e te tau on tātou manu malo roma e valwhai petosu masitu mai awa a ua tātou manu malo a ia i nei mea umalava ona o le lofa mai o kiriso ia te tātou awa ua tātou manu malo a ia i nei mea umalava ona o le alofa ona o le alofa o keriso Yesu ia te oi mapa le alofa leo le atua na ia au mai alo na alo pele to tasi na maliu lunga le sa tauro palava au lunga le sa tauro ona oi mau tangata na sa lona winga e te tau ia te oi mau whanau le atua u soe
Ia whapena no tātou tu mau no whamaoni pe le tua ia e ola fina finau ma e ola manu malo. Ua e manu malo mai le lalo langi le sa tātou iai. Amen. Le ia sisi o langa pi o loo o langa. Ka ilo iai sisi lava. Ka ilo iai yanga songa pe kui menga ua upu ai. Amen. O se o langa maka kia lava. Amen. Le ai se meo ke le yo o iai. Pa ua le meo ke le yo o iai o le melo le kui. Ke le yo o iai whafkai le kua maua mai au ke le ialu le isa. Amen. Al mea ngā ua whainga di ke le kupulanga al kama o teine. I le isi so kako i ka le si alo wha makala koe ke ua. Alu alo lau fo launga ke ua e fo i le lau langi. I le se mea le lei. Praise the Lord. Whaftai au ia le atua. Whalima nga eskengi lau ka vale o ke le yoki. Whalima. O ke ku be mo o whamanatu lau loto. Lima la vere ka vale o ke le yoki. Ngau le mangua. Le hangar ka vale. Whaftai le atua. Lun whaonga ina o loto. O loa le hangar le lau langi. Sa o iai. Leo se mele lei. Leo se mele lei. Whanau le atua ni neitaya. Ia e ona manu maru. A e whai e ina tula. E pei o le tupo le. Al popo uri e pauma koe kuku. Amen. O le mea sili on ta ua ia te tātou whanau le atua ni neitaya. Le alofa leo le. Le na alofa mai ia te oe mau. Na ia tātou maua le ola e whamabau. Tātou maua le tongiola mai le atua. O ia lava lea na ia au maia lona alu pele to tasi na ia le whana se tasi. Patu tua ia te ia maua e ia le ola e whamabau. Mero te whaftai ei le atua o lona alofa ma lona anga le le. Leo se o langa whaingofie, leo langa na ola mai ai. Ai whaftai au ia le atua no ia maua. Pia foi le apostolo Paulo sa whai tatu e kalesia. Ia whaftai le atua o whaangaina Paulo. Ia leo tatu whaitau ia na tusi singa. Ono stangata sa whapena ona whasauwa le kalesia le atua. Amen. Whapena ona whaangaina lana uauna e la aunga atu ma ti mai le upo le atua. Whapena foi tatu o langa uauna le atua. Tatu loa me sena tatu whaia. Whapena on tatu whamalosi pea mo le atua. Mai aua o tatu man malo ia i mai ni mea ono le lofa tu noa le atua ia te oi ma. Ia o le mea muli po le manatu muli. Ia siri ese Yesu i lawa ai. Ia siri ese Yesu i lawa ai. Amen. O lawa ai le lalo langi e mau lalo whapea. A lawa ai a Yesu e mau walunga. E mau walunga lawa ai a Yesu. So sau fai, ungai fai. Ia e mau walunga a Yesu lau whiwhiri. Amen. Pio on tatu whanongolongo ia in yaso mawai. Ia o lau whiwhiringa e te manuia. O lau whiwhiringa fo ia te malai ai. Amen. O lau whiwhiringa e te manuia ai. O lau whiwhiringa fo ia wha le tonu ai oe. Amen. A ti mai o whai launga le nei tai au. Ia mau walunga keriso ia te oe. So se mea te anga iai lau ngā luenga, to tono le aonga, ia maua lunga ke riso i lawa ai. Lona winga e tu Yesu i lunga, so se mea te sabari iai, ia maua lunga ke riso i ai. Amen. To tono lau ngā luenga, ia maua lunga ke riso i lawa ai. Ai sau to tono at palo le tua, ia maua lunga lawa ai, ia Yesu ke riso. Amen. Amena wauna le tua, ai sau lunga i, au ke alpungo. E ai lunga mai hadu. Pio le kama le malo. O kou ia sa le malo. Kou kio whapena. Lona winga. E te tau na e hadu whapena. Ia e sau le whala o le tua. Ia maua lunga ke riso i lou orang. Amen. Lua Peteru e. Mo mowhai pasuf mai o le lei lauso e. Ia a tirei o na wha amaro sia o tou. Ma wha amawina lo o tou. Wala awina. Lona winga whamai wha amawina lo o tou wala awina.
Ma lo o tau fili. Lo na winga e tātou o tangata ua tātou iloa le atua ma tātou paunuia ia maualunga le sisi eso le atua ia maualunga le upo le atua ia te oe po Yesu Keriso. Amen. E maualalo lo Yesu Keriso lau whaiunga. Whare kongu roka. Au lewo toi ti mai le upo le atua ia te oe mau. Ia whapenao na e baba ai maualunga. Ia tutonga lau vai so se mea tātou te whaia. Ia tātou whaia ma lau whaiunga e whapenao na whawhitai ai le atua. Amen. Au le whaiunga tātou te whai e toi lalo ai. Praise the Lord. So se whaiunga tātou te whaia e te tau ia te oe mau te whanau o le atua o na whamaualunga ke riso i lawa. Amen. Praise the Lord. E maualunga ke riso ia te oe mau pe a whai o oe o le tangata ua tātou i loa le lei ke riso Yesu. Pio na whai atu ni nei tai au ona tua i lo mau. Ku i lo fatu. Your heart. Amen. Tu ua Yesu. Amen. E ua ku ua Yesu pio sau porkiki foi le. Ai atu anu. Kiki e nei ku i lo ngo fatu. Praise the Lord. Amen. Tele me fa pena fa so soina iau. Au fa pia le tua fa fitai lo. Amen. Praise the Lord. Fa pena foi oi ma le nei tai au. Tele fa fita uli tatu fa pengai mo tatu o la au na le tua. Ai fa fitai le tua. O fa ngai na oi fa na ina. Amen. O tatu lo le tua o Yesu Keriso e te tau ya te oi mau o na fa mau lunga. Sua lau tusi le mo ya ne tolu fa ipas maleiva. Mo ya ne tolu su maleiva su mo fia. Mo ya ne tolu fa ipa es maleiva fa tau mai ai ia. Fa mai on me foi le o tātou I lo ai ua le upumoni tātou e mauti noa foi tātou ua I lona loto I ona luma. Lona winga o tātou pe a whai a ve tātou matangata e siri ese tātou pa ai a Yesu Keriso. E maua lunga Yesu I lau pa ai. Le lau whai mai e iai tātou I lona loto. Amen. Lona winga o iai oi I le finangalo ma le loto Keriso o le tātou wali po tātou whaola o na o iai o I luma o le atua. Amen. Au leo o toi wha malosi le upo le atua ia te oi mai o whanau o le atua ia e mauti no le lei oia. O ai oia. E leo lo ko olua, e leo lo wafinge au le atua. Amen. Ua e lo le lei oia lo na winga ua tātou mauti no le lei Keriso Yesu o ia na te sosoani mai ia te oi. O a me lapina pe ai tātou wholaunga I le atua. Ua na o le atua lava na te mawhaia mea uma. Amen. Mawhaia mea uma wha malo mai o Keriso te tonu ia te oi ma. Amen. Na ua le atua le nei tai au e tau ia te oi on tātou wha malos. Amen. Filipi e tol whai poe wata mai o le nei foi. O le nei foi e moni lava. O lo umauti noa le au ngā mea uma lava. Ona o le siri ese o le poto ia Keriso Yesu lo uali. Ona o ia ua whaalea ngā inai mea uma ma ou manatu o ota mea uma. Mai o ota. Lunga winga mo la pisi. Amen. O meo la pisi le mea te Apollo. Praise the Lord. Alo fa mai o ota mea uma ina o tatou mau Keriso. Amen. Tātou maua Keriso fa mai o ota mea uma I tātou va ai so se mea te va ai ia fou lau va ai mea uma. Praise the Lord. Ia e alofa I lo ainga ma lo ainga fa penana ti mai ai oe lo tangata tuai ma fa penana tu na atu ato tātou I luma o le atua. Le siri ese o Keriso Yesu. Amen. Mai o fa lea ngaina mea uma. Praise the Lord. Tu ina nau o leo langa I lo se mea lele. Praise the Lord. Me tau valea ma whai nai o tātou la au auna le atua na e whapea leo la e vese ma le ai. Praise the Lord. E o whai aki o e 5 kausanga o whangofu sala o e whaife au. La umeanga whai kongo le kāre sia 5 kausanga. O e vai ore ke. Ango ki apu le 5 ngā. Ko ke le vai au nge kai au.
Praise the Lord. Pe fai mai kala kanga kaya kia. I go straight to God. No walu ama fa pe le tua ye fanga ina. Praise the Lord. Lima kausang. Praise the Lord. Am ia oi mau ngare korua ka kausanga fa ngai. Ko fa nga oi. Praise the Lord. Awa ui lima kausang. Elo se me fa ngofi. Ang walu ese ma fa sala o na le tua. Okay, so apa me le kale sia yeso. Fai lo sfurua me uma. Okay, fai mo nga ruanga le tua tele fai il fai fia. O fa pe atu le tua ye fa nga ina lo ola. E lau o sa ai I mea o mo savali ai. Amen. Neo ki fa mangako ke ki oe le mea o pa uma ai o le ngasala. Amen. Me o le muli lua I leo se mele le. Ai fa ftai au ia le tua lo fa nga ina lo tangata o be ia mo tangata fa pena na la unga le upo le atua o fa pe netu ai ia e lo fa mai ia ta tangata sa. Ke le so lo muli ai. Praise the Lord. Ftai le mato ai nga fa malosi mai ia ta telo taimi. Lanta talo le to fa nga ina ma u nga benga le. Ba ai ai nga taimi to tasi se wa fini no do sia mai fa pe le tua. O ngi ya lu wa finge o me ba le ai no fa. Amen. Ile se me le. Na fa ftai le tua I lona lofa ma lona nga le u fa nga ina no tangata. Lem fa no to tala se me o te le hui ai. A le wo fa ma losi atu ya ti oe. Yes, ma wa lunga ke wiso I lau ai. So se me te fai lau fai unga. Ia ma wa lunga sisi ese a ke wiso I lau ai. O ia na te fa manuia ia te oe pe a fai. E te manu malo I fai nga tau le nei o langa. Le ia sese e tele e se lau pasene se aso. Le ia fai nga tato. Praise the Lord. Au lau whaftai le upo le atua, le na au mai le upo le atua, I lau loto o te tala noa mo o whapua I atua I ia tātou le whanau le atua. Ia mawalunga ke riso. Amen. O ne mawalalo ke riso lau wa ai. Ia mawalunga ke riso lau wa ai me uma. Whapenao na whaunga hina I o tātou o langa ona le atua. Na tātou tulai whatasi mai lunga. Ala watu le worship team, ala watu le sungai whaifi au ia Shanida. Sumai amatatu saninga nita ya. Praise the Lord. Fasaile tuela na upule nita yao. Amen. Fasaile tuela na fesala mayo tato loto le nita yao. Amen. Where you're at this morning, why don't you just lift up your hands? Na melesia ayo lima le nita yao. Maaveso fasaile tu milana fa maoni. Amen. He has made us more than conquerors. Amen. He's given us a life to live victoriously in Him. But we can't do that without Him. Amen. We can't live life victoriously without the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. As we sing a song, Avelo Fatai Letu Elene Tayao, Ilana Upu Famalosia Yotato Loto Lene Tayao. Hallelujah. Eo foatu lo langa mo Yesu so se fe a yo amo fi e fanya pea lo atu ai talia ola Saulanga lea Loa tuae oa ulene He ofo atu lo langa mo Yesu So se fe a yo ango fi e fire
tuai talia olam taulangalea loa tuai oa hulene he ofo hatu lo langa mo Yesu so se fe a yo ango fi empire pea loa tu ai salia olam saulanga lea loa tu ai salia olam saulanga lea loa tu ai salia olam saulangalea. Hallelujah. La metele tango e fai le lima lela o o tafa. Amen. Why don't you grab the hand of the person next to you this morning? And let's stand together in agreement this morning as we pray that the word of God that was preached over our lives today will continue to manifest and go forward and be our guide. Amen. Your violet suolo matutama. Matuti favitailo upu o fola fola ile neitayao. Sa mama tuti favitailo feta lai mai o mato wanganga. Maloto e famanatu mai wa eta o mato wa laufana uletua. Mato te whawtaile tu e tu ina mai a te mato le viso soani o le anganga pa ia le whai mo mato ta iala. E whai mo mato ta taile tu o le nei o langa. Father, as we journey through this life, Lord God, Father, we pray, Lord God, that you will help us to walk life victoriously, Lord God. Father, we turn away from sin, Lord God, this morning, and we set our gaze on you, Lord God. Sa mama tu te tu fatasio le ainga tasi le tua. Sa mama tu te fesuina fo ile tua o I lava seolo sai tia le tua le nei sayao. Anyone who is in bondage, Lord God, this morning we come together in the mighty name of Jesus that you will set your people free, Lord God. Father, we pray for healing. We pray for restoration over our lives, over our families, and over our ministry, Lord God. Father, we give you glory, we give you honor, we give you praise, and we thank you again, God, for the transforming power of your word. To you be all the glory now and forevermore. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Hallelujah. And myself, Pastor Vieli,